Croeso I Myfyrdod Sul, Ebrill y 4/15. Gobeithio bod chi gyd yn dal I gadw'n iach ac yn ddiogel. Gweddiwn. Diolch I ti o dad am ein dwy'n at ein gilydd heddiw eto. Diolch am ein cynnal a'n cadw. Gyfynwn I ti agor ein llygaid I ddeall yr hyn a draddodir yn yr oedfa yma, ac I weithredu ar dy ran di yn ei sgil. At gyfnertha ni heddiw eto. Amen. Wel, os ydych chi'n weld y cefndir i'r Myfyrdod heddiw, trowch I ail lyfr y brenhinoedd I benod 7. Achos yno cewch I stori'r pedwar gwahanglwyfus. Roedd y person gwahanglwyfus yn gorfod gadael cartref a theulu a byw tu allan i'r ddinas. Byddai'n rhaid iddynt gario cloch a gweiddi aflan I rybuddio pobl ei bod ar bwys. Mae'r mwyafrif ohonoch wedi gweld y ffilm Ben-Hur i'w dro, mae'n siŵr. A mae'n olygfan y ffilm honno, os cofiwch chi, lle mae mam a chwaer Ben-Hur yn byw mewn ogofau gyda gwahanglwyddion eraill, a mae e'n torri galon wrth I gweld nhw. A dyna realiti ei sefyllfa yn y cyfnod hwnnw, wrth gwrs. Wel, roedd y pedwar yn ein hanes heddiw, yn byw gyda'i gilydd mewn ogof yn union yr un peth. Fe ai'r pedwar at borth y ddinas bob bore, cyn I neb godi, oherwydd byddai bwyd wedi cael ei adael yn o'r ei cyfer gan y bobl. Popeth yn gweithio'n iawn. Nes daeth brenin Syria a llu mawr o filwyr I ymosod ar y ddinas. Gwelodd y gwahangleiddion ef yn gosod gwarchau ar y ddinas. Doedd neb I fynd allan a neb I fynd mewn. O sôn am hen ffilmiau, mi fyddech wedi gweld y dacteg yma mewn ffilmiau western Slower dydd. Oherwydd dyma'r modd y gweithredau rhai o'r Indiad cochion wrth ymosod ar fforts oedd gan y dyn gwyn. Oedd yn gallu bod yn gynllun clyfar wrth gwrs. Yn ystod y cyfnod yma, roedd y ddinas yn rhedeg allan o fwyd, a dim llawer o ddŵr ar ôl ganddynt. O ganlyniad, golygau hyn nad oedd bwyd na dim arall ar gael i'r pedwar gwahanglwyf yma. Roedd brenin Syria yn aros i'r ddinas ildio iddo. Tu fewn i'r ddinas, a'r bwyd a'r diod wedi dod I ben, roedd yr arweinwyr wedi cyfarfod ac wedi penderfynu y byddent yn ildio bore wedyn yn hytrach na marw o newyn. Wel, wyddai'r pedwar ddim am hyn, wrth gwrs, a lan yn yr ogof, roedd y pedwar yn siarad ei gilydd yn ceisio penderfynu beth i'w wneud. Os ar hyswn yma byddwn farw, meddyn. Os ewn i'r ddinas, does dim bwyd yno I ni meddyn arall. Be newn ni? Does ond un peth amdani. Mynd I wersyll y Syriaid a gofyn am fwyd iddyn nhw. A dyna benderfynwyd, mynd bore tranoeth. Yn gynnar iawn, aeth y pedwar o'r ogof I lawr i'r gwersyll. Ac mawr syndod iddynt, doedd neb yno. Dim milwr na brenin, neb. Nid oedd un dyn yno, ond roedd y pebyll, y bwyd, a dillad, ac eiddo I gyd yno. Yr oedd y peth fel gwyrth iddynt. Mae'r stori yn dweud mai Duw wnaeth hyn, mae ef a chibodd y bobl, ond dyw ddim yn dweud yn iawn sut chwaith. Fe aeth y pedwar yn ofnus o amgylch y lle, ac yna I fewn un o'r pebyll. Roedd digon o fwyd a diod yno. Roedd nhw wedi ei hachub. Dyma fynd ati I fwyta'n awchus a gyfed a chael sbri fawr. Dyma fynd I mewn I babell arall, ac yno roedd air ac arian. Roedden nhw wedi gwirioni, wedi hyrto. Dyma chwarae gyda'r air a'r arian a chuddio peth ohono fe. Yna mentro mewn I babell newydd, a honno yn llawn dillad costus hardd. Wel, dyma wisgo amdanynt yn y dillad drydfawr a thaflu carpiau ffwrdd. Ie dawnsio, chwerthin a chael sbri fawr iawn oedd ei hanes. Ond yna, fe aeth y pedwar yn dawel,
Yn dawel iawn. Ac edrych ar ei gilydd a medden nhw, nid ydym yn gwneithio yn iawn. Y dydd hwn sydd ddydd o lawen chwedl, ac yr ydym ni yn tewi a sôn. Fel hyn mae e'n Beibl.net. Dydy hyn ddim yn iawn. Mae hyn ddiwrnod i ddathlu. A dyn ni ddim wedi dweud dim wrth neb. Allwn ni ddim aros tan y bore, fyddai hynny ddim yn iawn. Dewch, rhaid i ni fynd i ddweud wrthyn nhw yn y palas. Ie, nid ydym yn gwneithio'r yn iawn. Dyma ni yn cael digon o fwyd ac o bopeth, a mae pobl drawn y ddinas yn newynu ac mewn gofid. Aeth y pedwar ar unwaith draw at borth y ddinas, a rhannu ei newyddion da gyda'r bobl yno. Mae'n hen stori, meddech chi. Ydy, mae'n hen iawn, ond mon hen, mae'n dysgu gwers fawr i ni. Gwers y byddai'n dda i'r bobl hunanol gymeryd sylw ohoni. A rhai sydd wedi clirio silffoedd yn siope i wneud yn siŵr ei bod hwy yn iawn, ar drail y gwanaf, a'r hynaf mewn cymdeithas yn aml. Mae'n dysgu dylem rannu popeth da sydd gennym. Bwyd. Dwi wedi cyfeirio at ein problemau ni'n ystod y cyfnod yma. Ond yn ehangach, fe wyddom trwy gyrff fel cymorth Gristnogol fod llawer yn newynu o hyd yn ein byd. Dylem rannu gyda hwy. Dwi'n ymwybodol bod ein capeli yn ymdrechu wneud hyn, ac rydw i'n hynod falch ein bod yn gallu helpu'r banciau bwyd ar adeg anodd iawn iddynt weithio. Mae helpu gweiniau'r byd yn fraint ac yn ddyletswydd i ni. A mae i ni oll ran yn hyn. Mae Iesu Grist yn disgwyl i ni wneud. Enw arall ar ddysgeidiaeth Iesu Grist yw newyddion da. Dysga'r hen stori mae peth yw rannu yw newydd da. Mae Iesu Grist am i ni garu yn gilydd, maddau beia yn gilydd, byw'n gytun a helpu'n gilydd. Os gwnawn ni hynny, byddwn ni'n rhannu newyddion da. Gadewch i ni addunedu barhau i wasanaethu'n cymunedau yn ystod ac ar ôl i'r cyfnod anodd yma ddod i ben. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu ein gilydd. Fe baratodd fy nghyfaill Alun Lenni weddi ar gyfer cyfnod y Pasg, a dwi'n meddwl ei bod hi'n arbennig. Felly dwi am i rhannu gyda chi yn y Myfyrdod yma. Gweddiwn. Arglwydd y Gwanwyn. Tosturiad y fyd yn ei gyflwr gofidus. Am fod ofn yn pylu lliwiau'r blodau a chan yr adar. A gwyrth y tymor newydd wedi colli'r yfeddod. Arglwydd y Gwanwyn. Fod y gaeaf wedi cilio ar dydd yn ymestyn, rydym yn dal i fyw mewn ansicrwydd, gan boi ni'n barhaus am beth all ddod fori. Arglwydd yr ardd. Bydd yn gysur i ni yn ein gethsemanau, a nina ein chwys a chryndod ein dryswch, heb wybod pa ffordd i droi, na sut i ddianc. Arglwydd yr ardd, atgyfnerthan ni yn ein gwendid, a rhoi'n i'r hyder i ildio'n llwyr i thewyllus di, gan dderbyn pob dydd fel y dawn. Arglwydd yr atgyfodiad. Helpa ni weld tu hwnt i Golgothau'n cyflwr, a tu hwnt i flynyddoedd ein gofidiau, at diroedd gwastad, rhyddid a rhyfeddod. Arglwydd yr atgyfodiad. Plana ysbryd anfarwol Crist yn hir ein heneidiau. Yr ysbryd sy'n abel i'n codi o'r cyflwr marwol, a gadi'r Gwanwyn flodeuo eto yn ein bywydau. Amen. Diolch Alun am weddi ysbrydoledig, sy'n cyfeirio ti'n gofid a'n dryswch yn ystod y cyfnod yma, ond sydd hefyd yn cynnig gobaith i ni. Ac yn ein harwain i gyhoeddi gyda'n gilydd, fe ddaw eto hael ar fryn, a brysied y dydd. Mi hoffwn i gloi y Myfyrdod yma, gyda geiriau pennill olaf y gan os gallaf helpu rhywun.
Ac fe fyddwn yn eich annog i fynd ar ôl gwrando ar y myfyrdod yma i glywed Trybor Edwards yn canu'r geiriau. Os gallaf wneud cyfraniad dros Iesu Grist, os gallaf ddangos cariad at bererin trist, os gallaf rannu mhrofiad a chabod yn dist, nid yn ofer y bydd i mi fyw. Bydde tangnefedd Duw hwn sydd i'w chlaw pob deall, gyda chi gyd. Amen.